Hais nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Xws li hais tias hnub no no ces kuv pab nrog kuv niam lawv hlais nplej los. Tam sim no ces twb yog 7 moos tab sis tsis tau noj hmo na, los ntsib nej ib pliag os tsoom phooj ywg. Twb yog muaj teeb meem me ntsis txog ntawm kuv lub neej ces kuv thiaj li tsis tau los ntsib nej lawm os. Nws yog qw qw txiv ntau ntau na los. Kuv ces twb ncaim nej cov phooj ywg no mus lawm ntev ntev kawg li lawm na. Yeej xav los ntsib nej txhua leej txhua tus kawg li tab sis mas twb yog hais tias ho muaj kev nyuaj siab ntau ntau yam ces ho thiaj li tsis xyeej. Thov nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab na los. Tam sim no ces kuv los ntsib nej li no xwb os, los nrog nej tham ib pliag li no xwb es ib chim yog tias kuv ho ua hauj lwm tiav kuv ho xyeej no kuv mam los rov los ntsib nej dua na los.